بونس تفيلمي خاطر الولاد صغار كي تتفرج تخاف. هذه صفحة من الصفحات ألبوم جورنال بالتي يا عشيمة خاطر الولاد صغار كي تتفرج تخاف. خاطر الولاد صغار كي تتفرج تخاف. ديفونس تفيلمي ناس قاعدة تموت من فلسطين لأفغانستان تحت الحيوط ناس كلها الدود. ديفونس تفيلمي شنيا تعمل إسرائيل تقتل في ولاد سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل. ديفونس تفيلمي شنيا صاير في بغداد العراق ولا جبانة ولا أمريكان هدوا البلاد. ديفونس تفيلمي شنيا ذنب ولاد صغار الحرب ردته معاق راقد في سبيطار. ديفونس تفيلمي دماغ كي بلوع لوغ فيس جورج بوش صنع من ولاد صغار دي تيروريست. Défonce de filmer les condamnés à mort. Défonce de filmer la torture à Guantanamo. Défonce de filmer الجندي والقبطان الامريكان في العراق فيولونسور مسلمان. Défonce de filmer les morts les blessés graves. Défonce de filmer خاطر الولاد الصغار كي تتفرج تخاف. Défonce de filmer ce qui se passe dans ce monde. Ça choque, ça cultive la haine dans les cœurs des mômes. Défonce de filmer parce que ça fait mal au cœur. Défonce de filmer parce que ça fait la mort et la terreur. Défonce de filmer ce qui se déroule dans l'ombre des moments pleurent leurs fils et leur âme arrose leur tombe. Défonce de filmer parce que ça fait mal au cœur. Défonce de filmer parce que ça fait la mort et la terreur. Défonce de filmer le mal de l'homme. Chaque jour qui passe c'est un nouveau en septembre. Défonce de filmer اللي قتلوا صدام نهار عيد الفحى المسلمين صبحوا على الأعدام. Défonce de filmer le sud des génocides un Liban sans président le siège est vide. Défonce de filmer les morts et les massacres في لبنان ناس قاعدة تموت وناس تغني في ستراك. Défonce de filmer des bombes qui parachutent. Défonce de filmer des frères musulmans qui s'entretuent. Défonce de filmer برشا كذب وبرشا كلام ناس تصنع في الإرهاب وتقيد على حساب الإسلام. Défonce de filmer إسرائيل والأحباب هزوا رجال من بيوتهم بيتوهم في بيوت كلاب. Défonce de filmer les morts les blessés graves. Défonce de filmer خاطر الولاد الصغار كي تتفرج تخاف. Défonce de filmer ce qui se passe dans ce monde. Ça choque, ça cultive la haine dans les cœurs des mômes. Défonce de filmer parce que ça fait mal au cœur. Défonce de filmer parce que ça fait la mort et la terreur. Défonce de filmer ce qui se déroule dans l'ombre des moments pleurent leurs fils et leur âme arrose leur tombe. Défonce de filmer parce que ça fait mal au cœur. Défonce de filmer parce que ça fait la mort et la terreur. Défonce de filmer les crimes de la guerre اللي يموتوا أبرياء أكثر من اللي يموتوا militaires. Défonce de filmer les rebelles en Afrique des jours noirs dans l'Afrique noire meurtre à caractère ethnique. Défonce de filmer le trafic d'êtres humains سرقوا ذهب وديامونت وسرقوا ولاد صغار أفريكان. Défonce de filmer اللي صاير في دارفور اللي تشرد باللي مات واللي يحفر على البترول. Défonce de filmer prison break à Gaza le peuple d'Arafat soumis à un blocus à Rafah. Défonce de filmer Zulaïkha et ses enfants les veuves de la guerre en Afghanistan dépassent le 1 million. Défonce de filmer برشا فقر وبرشا جوع